A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Longx hnyouv haic, dongh waac aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv lomh nzoih buangh doic, lomh nzoih gorngv waac, yaac hoqc hiuv taux ziex nyungc jauv orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac yietc zungv Ging-Sou fai Ging-Sou naaic ninh ziangh buonv nyei ninh gorngv taux nduqc diuc nyei domh za'eix orqc. Weic zuqc jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv hoqc taux Tin Deic Douh wuov buonv sou. Weic naaiv nor, ih hnoi yie oix nzutv zunv diqv dien gorngv taux Tin Deic Douh maaih haaix nyungc gorngv taux nduqc diuc nyei za'eix, nuqv mingh taux nduqc diuc jauv orqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac, mbuo mienh gorngv baeqc ndoqc. Baeqc ndoqc se benx baeqv orqc, benx mbuo nyei die nyei gorx. Nor mbuo nyei m'sieqv dorn fai mbuo nyei fu'jueiv, dongh waac zoux youz wuov dauh nyei m'sieqv dorn fai youz wuov dauh nyei fu'jueiv oix zuqc heuc ninh zoux baeqv. Mv baac se gorngv dauh baeqv maiv gaengh maaih jaa fai maiv gaengh longc auv, ninh mbuo nzengc-nzengc heuc ninh zoux baeqc ndoqc weic zuqc ninh ganh nduqc dauh hnangv, ndoqv ndoqc wuov, mv maaih auv-jueiv, mv maaih ninh ganh nyei jaa wuov nyungc wuov orqc. Naaiv se mbuo mienh nyei waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hlo haic, ziex lungh ziex ndau, ziex maanc muotc wuov dauh domh hungh, ziex cuotv mienh maanc yaac maiv nyiemc ninh. Mingh muangx mienh gox gorngv gouv, gorngv faam gorngv ziex lungh ziex ndau. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnyouv ndau, ninh zeix mbuo daaih hnoi-hnoi zoux dorng jienv ninh yiem. Mv baac Ziouv yaac korv-lienh maiv nqemh, Ziouv yaac longx hnyouv nyei yiem, maaih guangc mbuo benx guh hanh mienh. Ziouv duqv lengc jeiv nyei ngaengc waac, za'gengh wuonh haic, maaih haaix nyungc sai duqv Ziouv naaiv. Mangc gaax Noyaa, Ziouv laengz waac puix fuqv ndongc haaix, bun nzengc ninh mbuo hmuangv doic zuoqc taux wuov hnoi duqv njoux. O tin-dorngh njang-laangc njien-youh, benx maaih hnoi mietc nzengc. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hlo haic, zeiz lungh zeiz ndau, zeiz maanc muotc wuov dauh dorh hngongx, zeiz cuotv mienh maanc yaac maiv nyiemc ninh. Mingh muangx mienh gorngv gorngv gouv, gorngv faam gorngv zeiz lungh zeiz ndau. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnyouv ndau, ninh zeiz mbuo daaih hnoi-hnoi zoux dorng jienv ninh yiem. Mv baac Ziouv yaac korv-lienh maiv nqemh, Ziouv yaac longc hnyouv nyei yiem, maaih guangc mbuo benx guh hanh mienh. Ziouv duqv lengc jeiv nyei ngaengc waac, za'gengh wuonv haic, maaih haaix nyungc sai duqv Ziouv naaic. Mangc gaax Noyaa, Ziouv laengz waac peix fuc ndongc haaix, bun nzengc ninh mbuo hmuangx doic zuoqc taux wuov hnoi duqv njoux. O tin-dorngh njang-laangc njien-youh, mbuo sienx duqv longx, maaih hnoi mbuo aengx duqv buangh Ziouv. Longc hnyouv zunh fienx mbuo zuangx gorx-youz, gorngv taux tin-guoqv njien-youh, naaiv baamh gen maaih hnoi mietc nzengc. Mbuo muangx liuz nzung nor, mbuo gorngv taux Tin Deic Douh nyei naaiv buonv sou maaih yietc diuc domh za'eix hnangv, se gorngv taux nduqc dauh mienh, nduqc diuc jauv. Yietc zungv nyei fangx, yietc zungv nyei nyungc zeiv, cuotv daaih nyei yietc zungv sic nuqv mingh taux nduqc diuc za'eix hnangv, se nuqv mingh taux Ziouv Yesu Giduc, dongh waac oix cuotv seix daaih njoux lungh ndiev maanc mienh wuov dauh Ziouv. Nyungc-nyungc jauv-louc cuotv daaih se maiv zeiz ca'bouc nyei jauv. Douc douc Ging-Sou nyei waac yaac mv zeiz la'guaih fiev, la'guaih benx daaih hnangv. Yietc zungv se benx ndau waac Tin-Hungh ganh longc Singx Lingh bun mienh fiev daaih. Weic naaiv nyungc-nyungc sic dongh waac cuotv daaih se ei Ziouv nyei za'eix yaac ei Ziouv nyei ziangh hoc. Jiex daaih mbuo gorngv taux jiez gorn dongh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zeix fin-mienh. Liuz nqa'haav ninh cingx daaih manc-manc zeix lungh zeix ndau, zeix nyungc-nyungc nzengc liuz nqa'haav laai ninh zeix mbuo baamh mienh zeiz nyei saah. Liuz mbuo daauh doix mienh se benx dongh waac Ziouv hnamv haic nyei mienh, benx Ziouv funx gorngv benx ninh nyei mba'nziu gorn. Ninh zeix ziangx, ninh mbenc ziangx nyungc-nyungc, lungh ndau, saeng-kuv hieh zoih, mbenc ziangx lai-maeng lai-miev, mbenc ziangx wuom, mbenc ziangx nzueic nyei ga'naaiv, kuv nyei lai-hnaangx, kuv nyei biouv, mbenc ziangx dongh mbuo baamh mienh qiemx zuqc longc nyei ga'naaiv yietc zungv. Ninh cingx daaih zeix mbuo mienh daaih. Mbuo mienh se benx nqa'haav laai dongh Ziouv zeix daaih nyei yietc nyungc, dongh waac ninh hnamv haic, ninh yaac za'gengh hietv hnyouv haic nyei. Dongh naaiv doix mienh, Ziouv hnamv ninh mbuo. Mv baac maaih dongh waac yiem ndaangc nyei wuov deix se benx Ziouv zeix ndaangc nyei fin-mienh. Dongh naaiv deix fin-mienh, dongh lungh ndiev maiv gaengh cuotv, baamh mienh maiv gaengh daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo buatc nzengc gorngv Ziouv zoux haaix nyungc. Weic naaiv baamh mienh nqa'haav cuotv seix, ninh mbuo cingx daaih hec duqv daaih nduov. Dongh ninh mbuo daaih nduov baamh mienh nyei ziangh hoc, ninh mbuo daaih nduov naaiv doix mienh, se mv zeiz doix jienv wuov m'jangc dorn yiem fai i dauh zungv yiem. Ninh mbuo baac baac zuov jienv, haaix zanc kungx maaih naaiv dauh m'sieqv dorn, ninh mbuo ziouc daaih nduov. Nduov liuz m'sieqv dorn za'gengh zoux dorngc sic mi'aqv. Zoux dorngc sic liuz, ninh mbuo i hmuangv ziouc liemh zeih nyaiv, liemh zeih gamh nziex, liemh zeih maaih ziex nyungc, dongh ninh mbuo maiv hnangv zinh ndaangc nyei ziangh hoc aqv. Se gorngv hnangv nor, Ziouv za'gengh korv-lienh ninh mbuo, oix zuqc hnangv haaix nor zoux weic haih tengx naaiv doix mienh. Ninh mbuo nyaiv daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo zorqv ndiangx-normh lunh daaih zuqv jienv, mv baac zuqv mv duqv lauh. Ndiangx-normh haih nyaux, haih huv, haih waaic. Nqa'haav Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac nyei ziangh hoc, Ziouv paaiv ziangx nyungc-nyungc nyei ziangh hoc, Ziouv yaac laengz waac, laengz daauh nzunc fai da'yietv nzunc nyei laengz ngaengc waac se yiem naaiv oc. Baamh mienh dorngc liuz, baamz zuiz liuz, Ziouv laengz gorngv, nqa'haav hingv naaiv dauh m'sieqv dorn nyei zeiv-fun caux naang nyei zeiv-fun oix zuqc daav win. Daav win se bun cing gorngv i bung mienh zungv maiv horpc doic. Naang nyei zeiv-fun se ndongc haaix yaac oix hoic m'sieqv dorn nyei zeiv-fun. Ninh oix nyorqv m'sieqv dorn nyei zeiv-fun bun ninh nyei zaux-nqo mun, omx fai maeng fai huv. Mv baac m'sieqv dorn nyei zeiv-fun oix caaiv naang nyei m'nqorngv huv nzengc. Naaiv se benx Ziouv laengz nyei ngaengc waac, nuqv taux gorngv nqa'haav hingv dongh oix daaih cuotv seix benx baamh mienh wuov dauh Njoux Ziouv. Dongh naaiv dauh Njoux Ziouv se benx m'sieqv dorn nyei zeiv-fun. Mbuo hiuv duqv gorngv Maa^li^yaa se benx yietc dauh mv nziaauc dorn nyei sieqv, benx cing-nzengc nyei m'sieqv dorn, za'gengh benx sieqv dorn-yaang aqv. Mv baac ninh maaih gu'nguaaz se Singx Lingh bun ninh maaih daaih. Naaiv se mv zeiz m'jangc dorn nyei buonv, mv zeiz ganh m'jangc dorn daaih, se Ziouv ganh bun ninh maaih. Naaiv se dongh waac Ziouv laengz ngaengc waac bun m'sieqv dorn, gorngv ninh nyei zeiv-fun nqa'haav hingv oix caaiv naang nyei m'nqorngv huv. Naaiv se benx yietc nyungc dongh waac nuqv taux Ziouv Yesu nqa'haav hingv oix yiem ziepc nzaangc jaax zuqc mienh hoic taux ninh daic, mv baac buo hnoi ninh aengx nangh daaih. Dongh ninh nangh daaih nyei ziangh hoc se benx dongh ninh caaiv naang nyei m'nqorngv huv wuov norm ziangh hoc. Mv baac dongh ninh zuqc siouc kouv, oix zuqc diev mun diev nyeiv nyei ziangh hoc, zuqc baaic hmien, zuqc mienh mborqv, zuqc mienh hoic, zuqc mienh zoux doqc bun ninh tuiv wuom nzuih naetv ninh nyei hmien, gorngv doqc ninh mbaix ninh nyei hmien, hoic ninh ndaam jienv ziepc nzaangc jaax ndorpc-ndorpc lorqc-lorqc faaux wuov jiex mbong weic ding ninh ganh daic. Mv norm hoc se benx hnangv naang nyei zeiv-fun oix hoic dauh m'sieqv dorn nyei zeiv-fun wuov nor. Mv baac nqa'haav laai mbuo buatc gorngv m'sieqv dorn nyei zeiv-fun hingh jiex mi'aqv weic zuqc Ziouv Yesu mv zeiz yietc liuz daic, mv zeiz janx-daic nyei Ziouv, yaac mv zeiz benx daic mingh aqv, yietc liuz daic ziangh mi'aqv wuov nyungc. Ninh daic liuz buo hnoi aengx nangh daaih, naaiv se benx hingh jiex nyei wuov diuh maengc, dongh waac Ziouv laengz ziangx za'gengh cuotv daaih. Aengx buatc yietc nyungc se dongh waac nqa'haav Tin-Hungh korv-lienh haic ninh mbuo i hmuangv, weic zuqc ninh mbuo zorqv ndiangx-normh daaih lunh zoux lui-houx zuqv. Naaiv yiem maiv duqv lauh, se mv zeiz yietc liuz haih zuqv duqv nyei ga'naaiv. Ninh haih nqaai, ninh haih huv, haih waaic orqc. Weic naaiv Ziouv cingx daaih zorqv saeng-kuv nyei ndopv daaih bun ninh mbuo i hmuangv zuqv jienv. Mienh muoz-doic aac, ninh mbuo duqv zuqv saeng-kuv nyei ndopv bun cing gorngv saeng-kuv oix zuqc guangc maengc. Ziouv gorngv ninh mbuo haaix zanc nyanc, haaix zanc zoux dorngc, wuov zanc ninh mbuo oix zuqc daic. Mv baac ih zanc Ziouv nyei hnamv daaih nqenx jienv nqaeqv jienv tengx ninh mbuo, ninh mbuo liemh zeih wuov norm hoc maiv zeiz ndingh ndingv nyei daic mi'aqv. Mv baac saeng-kuv za'gengh oix zuqc daic. Naaiv se ba'gi yungh daic div naaiv deix i hmuangv mienh, njoux cuotv ninh mbuo i hmuangv nyei maengc. Naaiv yaac ziangv taux Ziouv Yesu daic siev ninh ganh nyei maengc guangc liuz weic bun mbuo maaih maengc ziangh jienv. Naaiv se benx yietc norm fangx dongh wuov nuqv taux Njoux Ziouv daaih tengx mbuo. Liuz nqa'haav ninh nyei fu'jueiv, Kaa^in caux Aa^mben, mbuo jangx duqv nyei fai? Ziouv gorngv oix zuqc dorh ba'gi yungh daaih buov ziec bun yie, bun benx maaih maengc nyei ga'naaiv oix zuqc maaih nziaamv liouc cuotv, weic bun cing gorngv meih mbuo sienx yie. Liuz ba'gi yungh ziouc haih daic div meih mbuo, zoux yietc norm fangx zeiv bun cing gorngv maaih dauh Njoux Ziouv oix daaih daic div mbuo. Se gorngv maaih Njoux Ziouv daaih daic, mbuo ganh oix zuqc daic div mbuo ganh nyei zuiz, mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng mbuo ganh nyei zuiz. Naaiv benx Tin-Hungh heuc ninh mbuo, paaiv ninh mbuo zoux nyei jauv. Mv baac ninh mbuo i muoz, Aa^mben zoux youz wuov dauh ei jienv zoux, dorh ba'gi yungh nzueic jiex nyei ba'gi yungh, junc jiex nyei ba'gi yungh, dongh mv maaih waaic fangx nyei dorngx, dorh daaih buov ziec bun Ziouv. Mv baac ninh nyei gorx mv sienx, mv muangx, la'guaih dorh deix yiem ndeic cuotv daaih nyei gaeng-zuangx dorh daaih fongc horc bun Ziouv. Mv baac nqa'haav hingv mbuo buatc gorngv, Ziouv a'hneiv ninh nyei youz zoux nyei buonc, maiv a'hneiv ninh gorx. Weic haaix diuc? Mv zeiz gorngv laaix fongc horc saeng-kuv dorngc, mv baac se weic laaix ninh maiv muangx Ziouv nyei waac. Meih mv sienx gorngv maaih dauh Njoux Ziouv oix daaih daic div meih. Meih mv sienx gorngv ba'gi yungh haih div yietc nyungc dongh waac Ziouv gorngv ziangx nyei jauv. Naaiv se gorngv taux sienx fim nyei jauv. Zoux bun ninh mbuo i muoz, ninh nyei gorx ziang naaic nzorng ninh nyei youz. Nqa'haav zuiz maiv daan dingh jienv mbuoqc naaiv, zuiz gunv zoux gunv hlo, gunv zoux gunv hlo, ninh aengx zorqv ninh nyei youz daix guangc mingh. Naaiv se benx zuiz nyei gong-zinh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh dangh oc, mbuo liemh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc. Yesu jiez gorn gorngv mengh mbuox ninh nyei sai-gorx, Yie oix zuqc mingh Ye^lu^saa^lem Zingh yiem mienh gox, caux sai mienh biei caux njaaux leiz nyei mienh. Yie zuqc siou kouv fin-saeng nyei buoz-ndiev, siou camv nyungc kouv yie ziouc zuqc daic. Da'faam hnoi Tin-Hungh bun yie nangh daaih. Bide ziouc ken Yesu mingh bienx deix. Yie kuinx ninh, Ziouv aac, yie tov Tin-Hungh tengx, cin-maanc maiv dungx bun naaiv deix sic cuotv. Meih yietc liuz maiv zuqc buangv naaiv deix sic hoic Ziouv. Yesu hinc nzuonx gorngv Saadaan biaux nqoi. Meih kungx oix laanh jienv yie hnangv meih. Meih hnamv nyei sic se maiv zeiz hnamv. Tin-Hungh nyei hnamv se maaih hnangv baamh mienh. Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo lungh ndiev mienh. Yie kuinx ninh, Ziouv aac, yie tov Tin-Hungh tengx, cin-maanc maiv dungx bun naaiv deix sic cuotv. Meih yietc liuz maiv zuqc buangv naaiv deix sic hoic Ziouv. Yesu hinc nzuonx gorngv Saadaan biaux nqoi. Meih kungx oix laanh jienv yie hnangv meih. Meih hnamv nyei sic se maiv zeiz hnamv. Tin-Hungh nyei hnamv se maaih hnangv baamh mienh. Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic mbuo, muangx liuz nzung mbuo aengx gorngv taux maaih haaix nyungc fangx zeiv, maaih haaix nyungc nyungc zeiv dongh wuov nuqv mingh taux Njoux Ziouv, dongh nqa'haav hingv oix daaih wuov dauh. Nqa'haav aengx daaih taux Noyaa nyei lungh ndiev. Noyaa gapv nzangv daaih, Ziouv gorngv mbuox ninh gapv nzangv, mv lauh haih maaih mbiungc-suiv imx yiemx lungh ndiev, ninh ziouc za'gengh ei jienv zoux. Zoux nzangv nyei ziangh hoc Ziouv mbuox ninh liouh nduqc dauh gaengh hnangv. Naaiv norm nzangv se maaih nduqc dauh gaengh haih bieqc gu'nyuoz. Naaiv bun cing gorngv duqv njoux nyei jauv maaih nduqc diuh jauv. Mv zeiz gorngv gan haaix ndau daaih yaac duqv njoux, fai gan haaix ndau daaih yaac haih duqv bieqc mv norm nzangv. Mv norm nzangv meih oix bieqc taux gu'nyuoz meih oix zuqc ei jienv ninh nyei jauv bieqc. Ninh liouh gaengh haaix bung ndau, meih ziouc oix zuqc gan wuov bung bieqc. Bieqc mingh liuz Ziouv ganh guon jienv nzangv nyei gaengh. Naaiv yaac nuqv taux nqa'haav hingv Njoux Ziouv oix daaih, duqv njoux nyei jauv maaih nduqc diuh jauv hnangv. Hnangv Gong-Zoh sou da'4 zaang 12 yiemc gorngv taux duqv njoux nyei jauv kungx maaih nduqc norm mbuox se Ziouv Yesu nyei mbuox. Yiem naaiv lungh ndiev mv maaih ganh norm mbuox haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc Tin-Hungh maiv bun ganh norm mbuox haih tengx mienh duqv njoux cuotv liuz Ziouv Yesu Giduc naaiv norm mbuox. Weic naaiv nziex mbuo haih duqv muangx haiz maaih deix ninh mbuo la'guaih gorngv, gorngv se ninh mbuo yaac sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Ziouv nyei mienh, ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh. Ninh mbuo gorngv oix zuqc hnangv nor zoux cingx daaih duqv njoux, hnangv nor zoux cingx daaih duqv njoux. Maaih deix mienh haih daaih njaaux gorngv, mbuo naaic jiex liuz leiz mv baac mv duqv njoux, oix zuqc aengx daaih bun yie mbuo nyei fin-saeng tengx mbuo jiex wuom nyei leiz. Mbuo oix zuqc aengx bun yie mbuo tengx nzunc meih mbuo, mbuo cingx daaih duqv njoux. Mbuo hnangv nor zoux mv duqv, mbuo zuqc aengx bieqc yie mbuo nyei gorn, mv bieqc yie mbuo gorn mbuo maiv duqv njoux. Mbuo zuqc haih baaux nzung, haih baaux nzung mbuo maiv haih duqv njoux. Mbuo zuqc haih zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc camv nyei maiv haih zoux, ziouc maiv duqv njoux. Mienh muoz-doic, yiem Ging-Sou gorngv, duqv njoux nyei jauv gan nduqc norm mbuox se Ziouv Yesu Giduc ganh aqv. Dongh dauh gaengh, dongh wuov haih dorh mienh duqv njoux, biaux ndutv zuqc mietc nyei jauv. Liuz nqa'haav Noyaa taux ziangh hoc cuotv nzangv, wuom haapv nyei ziangh hoc, wuom nqaai liuz ninh cuotv daaih. Da'yietv nyungc dongh Noyaa zoux se haaix nyungc? Ninh zorqv saeng-kuv buov ziec bun Ziouv. Ziouv haiz naaiv deix qiex liuz ziouc gorngv ndaang haic, yangh naaiv jiex ninh mv bun wuom yiemx lungh ndiev aqv. Naaiv bun cing gorngv Noyaa maaih sienx fim. Ninh sienx gorngv nqa'haav hingv maaih dauh Njoux Ziouv oix daaih daic div ninh nyei zuiz, ninh cingx daaih hnangv nor zoux. Yiem Noyaa nyei lungh ndiev jiex mingh nqa'haav aengx daaih jienv taux ninh nyei zeiv-fun zeiv-faqv, se taux Apc^laa^ham nyei seix zeiv. Apc^laa^ham gox haic cingx daaih maaih nduqc dauh dorn-ndoqc. Mv baac Ziouv gorngv mbuox ninh, oix zuqc dorh meih hnamv nyei wuov dauh dorn, se I^sakc, dorh faaux wuov jiex mbong mingh benx buov ziec nyei ga'naaiv buov ziec bun yie. Se gorngv dorh fu'jueiv mingh buov ziec bun cing gorngv dauh fu'jueiv oix zuqc daic zeiz nyei saah? I^sakc nzauh, mv baac ninh sienx Ziouv. Ninh hiuv duqv gorngv Ziouv haih zoux duqv nyungc-nyungc nzengc. Ninh ziouc ei jienv Ziouv nyei waac lungh ndorm nziouv nyei jiez sin daaih dorh jienv ninh nyei dorn caux jienv ninh nyei i ziex dauh bou gan jienv ninh mingh. Mingh taux wuov jiex ndaamv-jauv nyei ziangh hoc ninh nyei dorn nyei naaic ninh, Daaih aah, douz mbuo yaac maaih, zaangh haaix nyungc mbuo yaac maaih nyei, mv baac buov ziec nyei ba'gi yungh yiem haaix? Bun cing gorngv ninh diex zanc-zanc njaaux ninh dorn gorngv taux mbuo baamh mienh oix duqv njoux mbuo oix zuqc zorqv ba'gi yungh buov ziec bun Tin-Hungh weic Ziouv gorngv nqa'haav hingv oix maaih dauh daaih daic weic mbuo se ih zanc mv gaengh taux. Mv baac ih zanc mbuo zuqc zorqv ba'gi yungh buov ziec weic div jienv ndaangc, weic benx yietc norm fangx zeiv gorngv, Ziouv aac, yie sienx nyei gorngv nqa'haav hingv maaih dauh Njoux Ziouv oix daaih daic div yie hnangv dauh ba'gi yungh nor. Weic naaiv ninh nyei dorn hiuv nyei gorngv buov ziec se oix zuqc longc haaix nyungc ga'naaiv. Ninh nyei die dauh nyei waac yaac za'gengh sienx fim nyei waac. Ninh die gorngv, Mv zuqc nzauh. Aav dangh Tin-Hungh ganh mbenc bun mbuo nyei. Mingh taux wuov jiex, ninh zorqv ziec-dorngh ceix ziangx, zorqv zaangh mbaih ziangx, zorqv ninh nyei dorn ndoh jienv. Dongh ninh oix baeng nzuqc daaih nzopv ninh dorn nyei ziangh hoc, fin-mienh kaatv njiec daaih heuc ninh maiv dungx zoux haaix nyungc hoic ninh dauh dorn. Apc^laa^ham haiz qiex liuz, ninh ziouc huin nqaang daaih mangc yaac muangx nyei ziangh hoc, ninh liemh zeih buatc dauh ba'gi yungh yiem jienv waac ndiangx-mbiorqc ga'ndiev. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv, m'dauh ba'gi yungh naaic ninh nyei jorng mingh kuangx jienv waac ndiangx, ndiangx-mbiorqc, ndiangx-lomc, mv haih noic mv duqv cuotv. Weic haaix diuc ninh nyei jorng mingh kuangx jienv? Ziouc hungh ga'naaiv mv maaih ganh nyungc ga'naaiv mingh nzenc zuqc ninh nyei zaux fai nzenc zuqc ninh nyei sin. Naaiv benx yietc norm fangx zeiv bun mbuo buatc gorngv, dongh oix buov ziec Ziouv nyei saeng-kuv, Ging-Sou gorngv mv dungx waaic fangx. Mv dungx maaih haaix nyungc ga'naaiv benx pokc fai taatv fai m'zing maengh fai buoz-zaux waaic fai, oix zuqc dunh yunh jiex nyei saeng-kuv cingx daaih buov ziec bun Ziouv. Mv dauh ba'gi yungh Ziouv mbenc ziangx bun Apc^laa^ham, bun ninh dorh mingh buov ziex bun Ziouv, jorng kuangx zuqc se mv benx haaix nyungc. Mv baac se gorngv ndiangx fai njimv fai mingh kuangx zuqc ninh nyei buoz-zaux, mingh kuangx zuqc ninh nyei sin, ninh nyei hmien, ninh nyei m'nqorngv, haaix norm dorngx yaac baac ninh oix zuqc taatv zeiz nyei saah, oix zuqc taatv, oix zuqc cuotv nziaamv. Mv baac maiv gaengh taux ziangh hoc, Ziouv ganh goux jienv dauh ba'gi yungh mv bun ninh maaih haaix norm dorngx waaic fangx, weic liouh jienv bun Apc^laa^ham buov ziex bun Ziouv. Naaiv se benx yietc norm fangx zeiv nuqv taux bun mbuo buatc. Mbuo aengx buatc taux nqa'haav hingv ninh nyei fun nyei ziangh hoc, Yaakopv yaac hnangv nor. Ninh oix zuqc biaux cuotv biauv nyei ziangh hoc, ninh ndaamv-jauv ninh mbeix buatc maaih zung tei yiem gu'nguaaic lungh jaax njiec taux ga'ndiev ndau. Mv zung tei se bun cing gorngv Ziouv Yesu yiem gu'nguaaic lungh njiec taux mbuo baamh mienh mbu'ndongx daaih jaax jouh, jaax jienv diuh tei bun mbuo baamh mienh haih gan diuh tei mingh duqv taux tin-dorngh. Naaiv se benx kuv fienx nyei tei. Nqa'haav mbuo yaac aengx buatc taux Yaakopv nyei fu'jueiv buonc. Yaakopv maaih 12 dauh dorn. Maaih dauh dorn se Yosepv wuov dauh zuqc maaic. Maaic nyei ziangh hoc se benx Yu^ndaa, ninh nyei gorx wuov dauh heuc Yu^ndaa, maaic ninh mingh bun zoux saeng-eix nyei mienh. Zoux saeng-eix nyei mienh aengx zorqv Yosepv maaic bieqc I^yipv Deic-Bung. Bieqc I^yipv Deic-Bung mingh ninh oix zuqc yiem wuov zoux nouh zoux bou. Mv baac nqa'haav laai dongh deic-bung buangh domh huaang domh ngorc nyei ziangh hoc, ninh mbuo gorngv, ninh nyei gorx mbuo gamh nziex daaih, zungv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Mv baac Yosepv mbuox ninh mbuo gorngv, mv dungx hnamv gorngv gorx mbuo maaic yie daaih. Naaiv se Ziouv bun yie daaih weic njoux gorx mbuo nyei maengc yaac njoux lungh ndiev mienh nyei maengc. Yosepv se benx hnangv jangx zoux Yesu nyei dongh linh ndaangc gorngv ninh oix zuqc maaic mingh, ninh oix zuqc hoic kouv nyei. Mv baac nqa'haav yietc zungv lungh ndiev maanc mienh duqv maengc cuotv se laaix Yosepv, weic zuqc Yosepv tengx ninh mbuo. Yosepv liouh jienv yietc zungv nyanc hopv, yietc zungv bienh fuix, haaix norm dorngx buangh domh huaang domh ngorc oix zuqc mingh I^yipv Deic-Bung tengx Yosepv maaic ga'naaiv. Ninh njoux cuotv lungh ndiev mienh. Naaiv se Ziouv Yesu ganh yaac fih hnangv nyei, zuqc Yu^ndaa ninh ganh nyei sai-gorx maaic ninh mingh liuz, ninh oix zuqc diev ziex nyungc nyei. Mv baac dongh naaiv diuc za'eix nqa'haav ninh ziouc haih njoux cuotv mbuo mienh maanh nyei maengc. Haaix dauh sienx wuov dauh ziouc duqv njoux. Mbuo aengx buatc taux gorngv Ziouv ganh liouh jienv njoux Ziouv nyei jauv. Nqa'haav Yu^ndaa caux ninh nyei mbuangz Taamaa yaac maaih gu'nguaaz daaih benx Yesu nyei douh zong. Dongh waac nqa'haav mbuo buatc taux gorngv Matv^taai Sou yaac duqv fiev jienv gorngv taux Taamaa se benx haaix dauh nyei maa, benx Beletv nyei maa, benx Selaa nyei maa. Liuz dongh naaiv yaac benx yietc dauh Ziouv nyei ong-taaix. Nyungc-nyungc loz-hnoi nyei jauv maiv gaengh taux Ziouv meiv jienv bun mbuo hiuv duqv gorngv, Njoux Ziouv oix daaih, mbuo zuqc mbenc ziangx hnyouv. Njoux Ziouv oix daaih, daaih nyei ziangh hoc ninh hnangv yietc dauh ba'gi yungh nor, dongh maiv maaih dorngx daanh, maiv maaih dorngx waaic fangx, weic daaih div mbuo nyei zuiz, yietc zungv lungh ndiev mienh haih kaux ninh duqv njoux. Naaiv se benx Ziouv mbenc ziangx nyei duqv njoux nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, korv-fiqv haic ih hnoi mbuo ziangh hoc nzengc mi'aqv hnangv naaic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.